In this video, we'll show you some footage from the Tohoku region of Japan. We traveled Tohoku for 35 days to show you how Japan is recovering from the disaster. In 2011, a historic earthquake and tsunami struck the Tohoku region. So many people died and the community was severely damaged. In this project, Professor Ono of Tohoku University, a professional disaster researcher, will walk 800 kilometers along the Tohoku coast and see how the local people are doing to recover from the disaster. Let's get going on journey of BOSAI. In Japanese word, disaster risk reduction. Build back better. World BOSAI walk. ここに関してはもともと耕作放棄地でずっと放置されてた畑で、本当にこの隣のように雑木林を一人で開墾してこのような状態にして今ブドウを植えるところですね。海外のように垣根状態でかなり綺麗な景色を作れればいいなというふうに思っております。で、指2本ぐらい 2,3 本開けるような形で密接してしまうとこれがちょっと杭とないですね。はい、大変なので。We are going to make a 1 meter radiator hole. We make a small mound like a caldera. 小石がそうですね、ちょこちょこあると思います。ありがとうございます。なんかサングラスかけてそうやって変なおじさんを前にかけてるよ。までやったらとか。はい。こんな一生懸命やったやつがイノシシとかシカとか食べられたら嫌ですね。そうなんですよ。それは思いますね。はい。陸前高田に関しては震災以降まちづくりということで、すごくいろんな方がいろんなことを挑戦してきましたけれども、やはり海の産業だったりとかのイメージがすごく強い町なので、ワインと海産物と合わせることによって外の人に向けて陸前高田をより知ってもらえる、そして陸前高田の町を成り立たせていけることができるんじゃないかなというふうに思っております。This farmland, Kyohei-san cultivated fourth year as a recovery work. We planted several young trees for white wine, the grape trees for white wine. It was already cultivated, so we made a hole, 1 meter diameter hole, and we planted with topped by the soil and with some fertilizer in it. It looked easy, but when we tried, it was not easy, hard work. So we are pretty tired, and I think 8 or 9, 10 trees we planted. So when they are ready, it takes 3 to 4 years to have harvested as grapes. So we want to explore when it harvested. We want to come back and to see the grapes, and we want to taste wine, white wine out of it. この動画がいいと思ったらグッドボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。わー。